Bumil pagi hari kayak gini. Air terjun Talang Londo. Bagus ya. Ya udah. Buat kalian yang belum pernah ke sini, coba jalan-jalan ke sini. Hiburan gratis juga. Bahagia pokoknya. Bahagia itu sebenarnya sederhana ya, jalan-jalan pagi aja udah lihat kayak gini. Ya udah, dadah. Tuh kan view-nya bagus banget. Kalau kayak gini, coba bayangin Indonesia punya sungai bersih tanpa sampah. Kesadaran warganya, kesadaran manusianya bisa jaga sungai, pasti bakalan bagus banget. Kalau sungai kita sejernih, sebersih, bisa jadi menurutku juga apa ya, bagus aja sih kalau sungai bisa bersih kayak gini. Misalnya bisa no sampah juga kan bagus. Kasihan ikan-ikannya kalau banyak sampah ya. Pagi ini seperti biasa jalan-jalan Bumil, dapat hiburan gratis. Lihat sungai yang kayak gini, airnya tiba-tiba. Saya sudah menor.